Nakuhit ni Anton Paulo Dominic Dillero silver medal sa boys 18-19 age group ita 4th Southeast Asian Open Water Championships nga ginpatigayon sa Boracay, New Coast sa Banwa Malay. Sa nang international debut natapos ita 17 anyos nga swimmer halin sa San Fernando La Union ro 10 kilometrong karira sa oras nga 2 hours aga 20 seconds. Antes ro competition nag-uli imaw ita apat nga buawang medalya sa palarong pambansa sa Agusan del Sur. Nakuhit man it bronze medals si Diana Silen Cruz sa women's 20 and above category. Samtang ginsilhig it mga Pilipino nga swimmer ro podium sa girls 16 to 17 age group 3,000 festival event kung sin nag-angkon it gold si Belia Alea Pano, silver kay Dominic Gabriel Lipaco, bronze kay Samantha Daniel Hamilarin. Naging tampok man sa torneo ro 85 anyos nga si Vernon Curtis alin Haro Iloilo naging kilaang pinakamaguwang partisipante sa men's 3,000 festival event.